Iko, iko. Chula lang sa. Karbi Anglong angbong, British kepathu abangphu angbong ke kachobai theknei. Lapen aning kahenonei abangphu pulote Tuliram Ronghang. Kopi pu ha? Non ebhoi pu tuthat. Aning kahenonei abangphu pulote Tuliram Ronghang. Komat lo lahai ke? Ne chini mo pen da lahai. To, jurda ekdom lain nohan pa domisten tho. Kachesi nang nang ong hello ho. Nang na ko. Pome ko na mai barak talok si bang kong ma ko kalu na ko. Ho, Arjunon. Eh, deso bu. Lasi nephan non ke arloso chingki. Bi un. Ba, matching sami lo ko pu energy ke. Neli ke kisehem osopi. Iko, iko. Chula lang sa. Bat puna thik tap ong he. Nang thanoi, kalite nang tehang nang ap dagi. Hello guys, nangtum nangse pinso chingkiji pulote mo ta arji keme chulang nangne. Nening hang lo, nangphan pilo nangchetang ke. Aning angthek si lang ni. Athema arji keme apinso atum ke sikhor, biri, khor anta jun mati di lasi. Oh, nephan si nangputhu lang dan, osomar hang nangpar puthu thu ya. Hey, y'all, come look at this. Ong chokche de pen sorry nanghang lo pulote, diya den. Kalang ma, sina dalo. Ako jongsi lason thotsi, next time ta repeat thu lapen sorry nanghang pute non phong ke chelar vekpo pu mathara, diya thu den. Kon de dojoi po. Ako jongsi next time ta lason thotsi repeat thu lapen sorry nanghang pulote laso ahut abang ke diya nangkelo, amehang tur thak lo po. Kai bong reti, thengkang lain buni.